Can you build amazing grace without the instrument? Amazing grace, the instrument. Kasama ko rin na. Nga siya kagat na po na si build. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Praise God. Malalagi gat na po na askyon sa ganyan. We were lost, but we were found. We were blind, but He opens our eyes. So glory na to God. Kaya lang sa iyo ko na Allah. Yung kanigyan na na siya may na kayo. Kaya ako lang kaya offering slaughter ba ini? Mamar sa rumah siya sa kat pray lagi bel singi. Matigat ako piliya ki ala singi. Kaksigin God. Hallelujah. Thank you Jesus God Baba Tamas. Yok na lang sa lom, yok na bakit tayo lom. Katsiga no ekla. Kung na lang sa nakatigin na conform ikat kinitiyan ni nakiyas. Kung pak mo kumilang sa gat nito papapat. So laylak ng God ng kapsigin kung kulaw ke mulas ke lain singi. Kulaw ke mulan siya ulat pe baba. Kulaw pe ke mulan online viewers mabigat pilin singi baba. Kat kinakaksigin kung pen na baba. Kumahmula na kat pala kat di kat ito na kumarsiro. Panikat pala wala na lom ni kipen singi. Ikat di may wala na makumkaring ang kat pinpela singi. Kaya may cash up makum sinasit. Kat ay sumay ng baba na rin matum sa karing din kat pula ko na singi kipen singi. Panakat kinasiyak sa baba. Ikan nakin siya wala may ngi. Ikan na rin makinyak pakal lagi ako makumkeki dan fast ke baba. Panakat sukulom nga na kaksigin kom. Lalo na places sa tagayok lagi. Kat pinarapakal lagi makum sinasit. Kaksigin kom mga na kaya name Jesus. Amen. Music code kat iskuhan, bukan daray lang pasang. Ano niya laman, kung maliyak with fashion. Hindi na kansado music. Kung pinangan, kung ang tuyak nila. Hallelujah. Lord. Heon, kumsang, ramyak, musyukye. Wait na kayo, musyukye mo, wait na kayo. Bawin, wait na kayo.
mas pensate logo, vai tocar ali, pensate se vai ni, mas para ali. Sei nem mais que da como da é, como ada lá de como ra. Welcome to the Ashram Film Singer. Lord Sinkati como se lembra do que eu singe. On se apka se ko bange, na nonna, te pur se ko tem, na ko te pur ya pakat. Mas se nan ke mo mai do ke. So ako lang, sok lang yo, sok na po. Ako lang ko bitente bense. Praise God.
basic. Kita akan lagi message selasa. Kalau akan belum dia, aw. Kita akan lagi message selasa banget. Mitigi primary group das om. Kau project primary mate mitigi das om. Siapa yang nak minta? Siapa yang nak pon na? Primary na pon na taga di state sa. Praise God. Ara, come. Basta ang tayo kung project sige primary ni. Praise God. Nice tuition. Wait, nice song. Nice. Oh, nice Theo. Oh, nicely. Thank you, Lord. Isam, kita tiproy kita lit nata sa magkay na. Kita proy kita lit nagkayo apin pala singi. Kat ito tayo la tali mars ki traffic ingin na inak ten proy kelos be. Ki protection ng God in our rolos be. Hi, Kate. Prayer warriors kung tekan we pass sa proy get. Kung pin pala mga prayer warriors. You can make 2 lines. Go in the Kan front. taga we got a proy sa. May proy na kayo kung pin pala mga may proy si. Talik nata sa ngayon ng proy. Taka ni meter ako ni Lotsle. Actor. Glory to God. Praise God. As kunan mait na kayo wakimasi as mapo umuigan ke sa nakugat kimulalo sa kapkapat lalo sa ilo sinitay siyangin si God pagpangi kung fin kita lit na tumanin planmet may kung fin kita lit na tumanin protected kastan God pakoin ilo sin koin ito kastan God wanay fat mo planmet may ito ko ke siyangin si God din koin proy True game sin da na sway, ilo sin kap like in the times not God. Kimo lalo sa. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Asyik talik force kan ita kope. Talik lang ali mo ashta na talik. May kung tel matan lele. Tel fara, no fort na fara na mita. Siya ni nato ka na mita. With force net. Ako. Hallelujah. Hallelujah. Fakya wala na. Fakya mo insewo na sinina baba. Kita ligtado sa matay ni God, matay kastan God. Sangin sin God. Mo in kumti ko in matay rolos kipel na kaywa. A kastan God na pa ewela los. Na tuk mapatpat. Wengin sipel e wengin ni kastan God. Felo e kasrawe wengin de. Kastan God on mapatpat. Pagum sana sin dalingke. Pagum proy na kelos mising. Hallelujah, Lord God. Luman na. Patagani. Hallelujah. Patagani. Praise God. Hallelujah. Kosrae na papa na kayo kung pinta with devotion the tuwa ma injil ba kayo ke lalal pong lahat makatarang ay timana na kisenri Maurik kala timana kisenri read kaslan ka kipapala on kaksakin ka paroy timana na kisenri matarayin upena siyong lainit kors aske wiksi nakumtekan ro ke lainakos ke malum sina me kumaran kala ma kumaran kala ini nainas lomsume timoy na pos mo ito nakatilat bayen maluto-luto ganiwaya katil mas bayen tamayin na parents na kaywan ito pa biya katlong lomsisa kumaru kung takara makunam kala Kakum soaru ko na ramak kunam gala. Etalit natas na kiteta pa kya. Kikat tafa kipel na long sila. Pel na katima kat maysa. Asyaw mamatawag misingi. Mamatawag taring ali nga kanaklit taring sunga. Orani talit na to. Halo na singka. Inkal siya. Inlom siya. Kakatina kalam kela me kataro kat los kat kupla nakalin lai po ko kat sap pelik na tas kain bui katalu talal sangeske tal sanga min katina value min kataro min alama pel na kat maisa ti alu si pangai ti alu pa kumarang na kilang sila alu na singkata il pel na kaywa in spirit and in truth nalitalik na tas ne bisintalik sila post ki mit matang Nakatpilit to rin i-platon culture, siyakat nun ka mo pero. Yeta ko to pasta tiki mo, may kulansap ka alung pero. Pelutil tal, kail tal. Pagka wuye, kimatawag tari yashki siya ulan ka, talik na din ka ko Papa nine, Papa sibin siya usi, silalaman Papa siya Ilan ko yung huskas lang ka, insang cool siya usi nga, anak kilimit back. May tatisip na mo kiparit mo kayo na. Akikas na gawa mapalaligyoalin ka. Siya siya ngayon ko po kya. Siya siya katangla po kya. Siya siya muulingan po kya. Kiwangin kat kya. Kalmin wangin kat sikpa. Kumrang ang lama. Hatiyan. Wuki ayaw ulit ako. Wuki posmit na yung anak kakya ko. Kiwan may kliya. Kumara po kya kiwangin mo ito. Tamit nga asin kala. Asin nga tin sing ati sisus na rad meri. Akol po di pa falyang tariye. Lukay mo ito nga pamtayin sing. Naliye mayangan si pangay. Kat pintero non ko mo iti kasi nam tayo church ang Mit na ikas. Sampram lal talapag. Min penin proilan siya upang piala. Katingan kin na to ini boss le wug siya nakat rek makin na panangan kat iskawe. Panang pel makat kain egen makatalik na tingkat. Pagyari kikatil ma, you will never leave us nor forsake us.
Ekate ko po kya. Kika tiskat na siya sibena. Kipel si nakaluo. Etalik na tas ngayon ko po kya. Praise the Lord. Almita laliyangan. Kung di pas-pas la, yung anak la kumlong. Hallelujah! Mga itimin naman ko, mga katinsyon pa palok na yung katla romain. The farther we move away from our God, the less we can enjoy this life. Lumala. Talik na ito deserve. Talik na ito deserve katin spend time. Katin ko ito talki kat sipang malakum mo. Katla ko pa katla tala. Kaya makatara kilalal po niyo, siya na si tala, papa na kimulal talan. Wait, what? Launching cut? Ngay't malitalik ngay, pangayawal yes. Arpin sakla. Pangayawal yes. Katadalik na tas ngay, esum na Israel. Malum pasyo, kapano pasyo ngay. Metal esum ra katimtahan na imelim ma, esum na Israel. Memelim pa na pa Israel. Welcome tayo niyo po. Praise the Lord. Makunak kong patalik ngayon. Aso mapung, kaksakin kat. Lakat yaw, lakat pinatatola, pinakat mawangin, katyapo po. Katalik na tos nga deserve kat lasa. Talik na tos nga deserve in kolyak yung online kat. At wikat kat na kayo. Asher mapulong ka ni Brian. Hallelujah. God, oh, God, for that. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Kaya hana ngakal ibya kade som na message bangai. Tarang alang si spelsingi inkan akai kusinas pin lama ka kus pin wikat ke online. Kung pin palama kung banas na kung totola. Hello, come back to the Lord. Hello, living God. Nit mitlay na kumin wi aga aske malati makadil ba sin hay siya ke tol siya. But maway na siya sa hello na itchap. It's been goes till alal ni God ragum som siu long si lows pin an itchap. Sam lagat na kay wat na dahil kin an itchap. Kat titola me itchap belara. Wang ni mawuke. Kat mat cause ko na in itchap. God il bagum da try me moli got le uskat milgi an itchap. Kat God sa klan kis man ka ba ka pri got ka. So lelak den sa chipangay na itchap. Kat polo kat na dahil ligi. Wang ni mawuke an itchap. Man ka mawu ba God din sa dahil na chis. Moon my back in the life in Christ Jesus. Kiloging akin 2 years mo daw skibel singe. Pelang asang sil pasama. Okay, message. Praise the Lord. Kulo kaksakin God ki maulas na kaywa. Alina sibanay nganin liye. Kawalan mait na kaywa. Kulo kitasin God kaditala maulas asin impon God. El papay ng kat ko benaspe. Si kawalas kat ko benaspe ki. Oh. Kulo nasin God ki. Kulo kita lignatas ngay. Hingga nalinak ko ikot. Mana yok si bangan. Lan nasin ni na pa kamit cool. Wana ke Pastor Malin in share piya nga. Malas lan talignatas ngay. Kopen ay makisipesh. Ngalong si ako'y God ke, kasilan siya madforce, ilkap kapagin, orabe kunakon silang pastor. Na ikil force, il mo masi makayel, masi mayoki mit makayel ke maulala, pa il mo papatumay na. Auch sein Christ, ilma papatumay lang pa, nake muli ni kwae. Ilma masing pa kaya limit kaya, may papatumay lang, eliel, el ke pulpit, eliel, oil din tadin nom sila. Wang inik jalan. Napay na ilalim na ko, ilak kuyak na pay, may mapenay fact nga, iloray nom sila. Il kita ko orela sham na flok le mood siena pasis tarik na das le pensi ko mit sai elo skilie mo laso la siena ligi magat titim siena ligi magat fako esang manas na sinas ngai sam I'll share kipel pos pe masinge ke si fashish log na ke edinadulan mawiyas ke si pe na takasyaye Masum buyalu tako na mutsesia kumatay tako abang awiyalu. Maybe na masin lang maybe idag kia puan. May ko in ro kain sam. Mul ma inin na inaso te sikyak ki outside of church. Na pa nang may daliye
as it's not for me. Hello sanga. Ngalong si force si ma. Amos si ma we are sherry si pelala. Mit kum lay lain kum para maita somniki lan funya. Force ya un ngol ya on kosh. Sam un ngol ya on kosh. Scary di. Kain akay got na pay. Mana yok si bange. Kading kain reflect Jesus na kimulan mo ito. Kading kain academy Christ kimulan mo ito. Kadinte sang manasi oya lasho orik malasho ora mo ito sumnikil lalfum. Scary di. Super. Ash masi kunum. Ash masi. Kumte long sin kumpa orela masing. Inko nak panasim ito. Akatliye dali nato skum singe. Ena na challenge na yok sina si kumpangin. Kadin ko in mole. Why na ki mole ki en singe. Na ki en na ki wakat sumnawe. Lom sis en inorek malash. Masun si kawak lash. Inko in fact Christ ke. Praise God ke wali molon kai sipe ash tari ke masing. Samte tari perin takai ni la. Insya Allah. In ko no ren in sin tadik na los ni in ko in takai ni. Akfalet jikat kumasye. Safla lutilom safla mal klan saploma ke Inkala, kau kumarap ya kilom siya, en kumarek mamoy. Laylay noingen. Praise God. Ngawi ko is painting on ke, alayok na pa'y makadalaro. Katlong pe siya sin mawiyas nge, alalvin malina yoking on bilan. In maslos, mamutayo ros pe ke, pa'y nalakadil ta buk proy lash. Bayan na kadel liye na pain siyen kay siye. Nakikum orela may ngan silong pagkat elaw siya desire sige heart luman. Kum orela the God len may ngan silong len may delight sige mo lumo. Eliye na pay ito na pay finstrak silong elaw orela. Kadel the book broy. Amen. Kadel akpay kastal. Nangawi ko si ngan gima sikyat te Kosrae mo kay fan na ponpe hilo mainland di na pay kalanglan God makadis me orom singing ngay laylain pangan ingan las misingyo laylain pangan makat liye Inak kay God, ini siya ngan las. Kung te sano main, wala siya magay fanda. Ingay blessing siya lom na fa kumingan kun. How about kumingan ki ma may wiumas ke? How about kumingan kita kalan may nakimud? Mama sikyak na singkay siya kunalya na wiyangan ke. Pangan mas pek kading kay na ra. Ingan laso. Ingay yok kay lik. Ingay overflow. Naki maul mapat pena. Katram kun ingan nek. Supen na ingan nek. Akluya kinasis. Wow. Nakuding kay nito la. Akilin na paye
marketing ko ini ngan keo. Na wala ki nga ko to marketing ngan keng he paki ma pel ma blessings ka to na si pel ma si wo si kya na si ka ta na shui ke kulo na sin ngan ke. Ingan lo ma academy itayak lo ki kat sing. Eki mai Lorena da shu. Kung finito la me kat Lorena da shu. Papay nang ingan lo. Na oh praise God. Praise God. Couldn't go in Matawek. How about good Matawek ki? Could fin tram in Ingan Lashko, Ingan Lasho? Could you all appreciate na pay ki got to go in the tag na pay la? For kya possession loan. May tigi kum tako na kimuhut siya ni. May kum fakya condition mo. May kum finito la may condition mo. Fakya kum may na appreciate na pay, kum may ngan na pay kima katidra na siya. Kum finito ka magum okay na kum may tikubayin ka na akirin lapan. Kung di ko'y nakalin na panlong si Pilan God. Kot na phone na, kot na ka-fututo le, na ki righteous requirement ng God. Na kitin fututo na lumay, kung di ko'y na ko na ki-iyat na ki-kingdom ng God. Na Mary na siyang kung di ko'y niya na singa, nag-kingdom ng God. Kung may talaga, we are wretched. We are pitiable. We are sinners saved by the grace of God. Kung pinakilin, en kung may som na, en na konsum na wiya, kung may alin na appreciate makadilar na siyang. Wangin Calin, wangin woke enchima, got no phone testing so again. El losh matul dol. In fact, in Colossi, see Colossi. In fact, whom Mole, cum el usud. Langsung lagi. Ke Kolose, kau juga kun. Kolose, Sabta se. Langsung mun ngaflok pe lagi. Fosmet liki antang alang si kingas ki masingan som niki Kolose Sabta si fos what's cash? Kung tayo kung lagi fos long ulalkos, fos long ulalkos fani natin. Kisap, may kisap taluan. Sapta si, fos long ulalkos fani natin. Kung sa namita.
Moske. Read the win. I'm on the wrong one. Kyllä, sitä kyllä. Sitä kyllä rakettu. Kita sumber lagi puas, kita sumber lagi puas. Kami sangat pun nyaman. Okay, praise the Lord. Sumber ke sabta siye puasal kos. Bear with me nga, tawag na kelas na kaya nga plain limang. Sabta iya, kwan na ke, basta sabta siya lakos. Sabta siya, iya na ke siya lakos, please. Hey, praise the Lord. Hey, praise God. Well, I already got you kilig masih logo ka. Anak tamay tayo. Praise the Lord. Okay, let's read. Nakos ka maul pam na gimalon silan din. Pero masya akin si Uyel per na kayo. Maulos. Amen. Kela katlan yakay gos kiwolen alay. Tagos fak kain matayang laman na kayo. Kimong vishesh yakos iningan. Esang gulo na sin papa. Shara tagadin falin wipi. Praise God. Kimasay lakala na sin may palin tagasyaran. Kyalan. El muli kataliki kalan loja. Auskat me na in tagasyaran wen kulanata. Kishipel kataksi ko sa kiyak le. Sekal me apa. Katil manak manas na siya kimagulut ko. Praise God. Kumdalien singan ke. In fact, God maunlaliki utter darkness. Kudin ko into ko nagikalim mo. Kalim. At tako nakiwushu lan maitlan God. The inheritance of the saints. God maunlaliki. God pinakalin na paye. Makatako ke. En makatidin na kudin sumnawe. Yadin na muklikat kudin ko sangkulo. Ingan kun. Makadilar ki muglashin. Ash, kotta koliki enjima mise, enjima losh matin doon. Naki mold, naki kudin ko in share inheritance lan saints of God. Kum Mulaliki lost matter to Jesus Christ elito kiensingen elito la wengen si vidaulia wengen ngan ken pasis kumdala pasis arel mise kime when elito na pa ila enche kumasungen sum na kiensingen ki conditions yelomwen destin na kiensingen na panang ilpilesya la wala na lan, likiya wala na lan, inta ko misya ke, uskom meliki en lorsingen, nakikalim sin. Eller of kya, ke il sang mano, el misya, inkoy muli kumle. Wow. Why could someone bel pakante in masini? Kom de living klik, eerst na paying aan yok laske.
Kot akelen na paye fin shak la la wang kot koin da gonna ke Calin inheritance than God. Ingon si pe la shayan pa. Kotin koin ito na pay la mesi. Di el mulikot le. El mulikot le liki miselash. Na il liki amasin kon kaisi. Il osin kum. Na masima osin kum ne. Il wikle. Liki full. Akalam ni pelas misin. Christ sa on God. Mangon lal ba on God ne. May telie. Mau ke the mysteries of God. I learn na siya misin. May than God. Body of Christ misin. Dia masingan pa. Oro kumita la me kumaskem misin. Ngon silan God ngayon, ilte muli kumlem kay fan na, ay likiye ma singin kum. Panang il kul kum, il karun kum. Ilito la kumlem nas. Panang ilte fli kumle, il likiye ma sima ekan kul kum. Ma sima ekan akis makinikum. Ma sima ekan comfortership. Na kumtena mako. Kumtena makina. Ingon dash. La it justify kati. It justify di kati. Na ilikia masing in God. In God. Sanctify di God. Pel na kaywa. Akkay God. Pel na kaywa. Masih pa weekend, cool God. Ako yung bel na kayo. Ingan lo mati koin tuwi ke masih meta, may elikia masih ko musenge. May uskum batuk. Elor rik mako singin kom. Non ko, na may tika siya sa patatle, may tika siya sa folokle. Finwangan ko singin ko. Finwangan masima akkay ko. Finwangan masima akkalamye. Ona ki Jesus et faga kos patanan siya nikina kos isko sa ta ko lang ni kos akkay atle. Kos si pa ka tramang kunay. Elikin ko kay sila kaywa. Wangan makume nikun. Ko te kalin ke. Que masing action ko. El pausot discernment na siya. El pausot me aru na siya, aladot na siya. El pa sensin kaya ko. Asyang adnon kaya? Amen. Amen. Hallelujah. Kasok to, kung taliye, alin na yok na paye. Makasi makot, inkoy na alin na wuwayak kengan. Wanake, oh, praise God. Mangikek ka da siskin ka ni tayak, inkoy yok ali kengan sila siya. Ingan sila siya inkoy. Unonyak na kimun mapat-pat. Unonyak na tok mapat-pat. Eti wangin le. Hallelujah, praise God. Elisut masingin non kom, inkoy huskom, akuyi kom,
Akfon ye kumle na kita kolam lain. Masih makato. Pakikum. Hidak na ti glory lan God. Elako kumle na ke. Ele glorify ko. El justify ko, sanctify ko, na glory lan. Malo. Kadingan kunla, may ngan silas masingi, assume lang nes hasin pukin mo. Ho, la mesi kya na silas masingi, assume lang es hasin pukin mo. Siya oning komen, pangan mo. Namun mamud siya pa oning komen, asmoon na patpatlo. Et je oingen als je velen naar voren. Velen je het al. Akili ko kurin ta kani akilin. Papengan masima ngalalal na pa lakat finta ko akilin at tapaye. Falaitia woyen masinge. Koyen masinge. Na Eelzoning komen is that he is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. For by him all things were created in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions, or rulers, or authority. All things were created through him and for him. And he is before all things, and in him all things hold together. He is the head of the body, the church. He is the beginning, the firstborn of the dead, that in everything he might be preeminent. For in him all the fullness of God was pleased to dwell, and through him to reconcile to himself all things, whether on earth or in heaven, making peace by the blood of his cross. Wow. Kating ko hindi na pa'y wala na langkat, ma na kaywa, that mo, pa, masyoning kumlan, pa, visible image, pa image ng invisible God. Ma na kaywa reklesil, nakisipelan, na sil, na non ko, la me, academy me, preeminent lang God, lang Jesus. Faleti ki ma na kaywa. Kali ki ma na kaywa. Paili ki ma na kaywa. Masingan pa yung kumungan. Masingan pa lumungan masingi. Wikle lan matmait. Cash of wisdom, knowledge, and treasures are hidden in Christ Jesus. Mayan na kaywa. Malo. Worked in Christ Jesus. Kung afin na fact ang na sumasing andom, kika tramdam kuningan, kung may ngan kun million sing afin sotlom, million akos ni mekos, fast ke masing wala na lang God, palom sing. Moon mapatpat, malom, kung ako na yung iyak na glory lang God, take a rik mawulom, akin na long silang God. Whoa. Whoa. Wow. Katin mo, alin na, ngafin, non ko kikatay na ma. La mesia yok liki. Masima
May sang fakasi may konyok liki Christ in kom. Ma si mak wole na lan God na phone na ashinet. If I'm a fullness of God ash. He was pleased to have it in Christ Jesus. Oh Lord. Tamayangan sila kum masingi. Tamasingan aslo masingi. Tikikatay na efforts kumaro. Tikikatay na urik malum kumaro. Para aslo masingan. Wow. Akin na lalalvin in Christ Jesus. Kung te spend thousands, kung te urik ma si stepelong in koin me usod assurance lom na kimolala lang God na ki salvation lang God wayanin makum sisla ke God il matawa ka safla kum kya na ki ko win ke matalo en kum matawa kum finit tamang kumaingan na painsiyo me so ke ngan na pai na malong man ke wa mamay to ko may fin shaklan may to pamalong mo siya nga akin al lalfungi Lord Christ Jesus na kite met sa prayer kite met che ingan kin makatala lang para po lang rejoice. And I say again, rejoice. Pole dito. Pole lakilin. Panang fin ni metro na kimulong musingi. Ito na paye la future loom el assured. El orekletari. El muliki. Hallelujah. Mega de super ko in famke. Mega de gan super. Non ko ki mange rik le na si story. Ki long silang God. El show wuli ki na kaywa, flat ki na kaywa. Savior ki mange na ki. Saf la silang Maanda kay wangay, ingkay nakkalam niya in Christ Jesus. Kung may paspasom na, prophets and kings, kaya naliya makumashkan sing. Dahil na ki, ito ay na ki, kumdiyam singing, kumakadin singing. At na fulfill na siya Smith. So, masing ikek na mystery lang God, ikek na sumusingi, akkalan niya na sumusingi. Kumingan ke, kung may siyama, kung pa-recipient ke, mawala na silang God niya. Mana siya na kayo. Ay tayo klas ke maingay. Pausingan lasya. Kat fin set na ni kun mangay. Kat set na fin pilesya mangay. Para kat fosa. Para kat tena plakan ng ang lasya. Mayin fin kumita mangay. Fin na maupeta ka na siyang kimulo mo. Kumita na paye. Na siya katlo mo. E meloray na siyang tari. So praise God. Hallelujah. Hallelujah. Katakan ni kaksakin God. Baba tamarsin kasaw. Minak matalya kin kaksakin yak. Tapayan na long silom. Supa na kyalim yak na siske. Halu kastom sa ma. Kotsamram kun singi. Baba leila mayin koin. Odin kot kaisye. Kaslom sa makatlong
Ngon numin ko ni kesa na siya kitin ko in akilin na pay. Lapan urik mawo. Lapan ko siya ma kumakyalan niya. Inka no siya. Inka no rela. Salvation siya lars niya. Panagkat falat pena. Ingan lars. Tako kita ek lars. Kima kumrelan siya. Finstrak lars. Hallelujah. Ek on ko, eokak, hallelujah, kika titayak maingi. Panang God, moon God, konena. Leila kot kaisina ka was along at castle. Kotin ko in, non ko ke, in ko in akyok ke, in meditate ke, in mata ke, and ko in kalmoni in siyak ke, revelations lo. Hallelujah. Kulo malalap, Leila, miss alone, Leila, favor loan, Leila blessings loan, in wikat na kaywa, kito kay safla lars, aki fashidik lars. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen. Mamo set na spel lars pe finias masin basta wias nge in go be. Praise the Lord. Okay. Ash me gugi sekdaringin na ki mitma somna teliktulu mai somna Israel, Brother Ali, Sister Vilo, Willal, Sister Sigin, babanang kita bangun matulungan na may tabagdan ko. Kita ng shibe, idad pa trial place si masingel, pense mit kita di matali ki fellowship pa somna ki kamit kushay si somna Israel ki malam singa laro. Wang nila tala pel na loisi, telain na kanin support na kawa yok na ki proy, yok na ki financial support pe. Diyan kan kita bakal minsin mait na kata siya. Kita ngayon siya mait mamut tulungan kan takana medo. Father Ali, Sister Siken, Sister Philo. But sang siya basan ng Jesus. Siya sang siya basan be? Ano na lasale? Katina ito may mapeptize sa ilo at mali ang along ang klaus pa may peptize sa ilo. Kat sang gibasa ng Jesus, kimulan may alanas ni yena sroy na kimul sing na pa en kushay en bon pa sikya pa kaya alana yok. Ay ito la fall post pa makumeko in fact kima sikya ng beto. Usingi gde ora pray la siya giben sing pa. Dagde sang pelal dahil pe Pastor Mullen, Pastor Kevin, Pastor Frankie, we pe mitkalan sa plan God, and then can impart, release and delicate placings telling kan som. Na tela som child placing, itel pa imit, mapose tete, mapose upe, itel pa suna na hindi da forerunner. Itel pa summiti, mga nufon na it's the voice of future generation. Kita lik force kushay, mit kushay, in ko ini tak ki malalan God pe banen shbelan may tulungan pamdalita kayo telesong ki Bible translation lut ki menen lut University of the Holy Land telesong malim singa ole fine mo managa wo along silan God ke nala na mana yok sisik ngan kain wala Pastor Kevin, Pastor Malin, Pastor Frankie kain akulin mama sikyak ngan katina itala Kaya ko kaya luotaria pangamay sikya ko pe.
Panang kita lera Eric Proy kaya kita ng share support lan mo na kayo mo singing lang na kayo wang nalal talape ang share si pang share mo na kayo kan supporti kat Proy kaya kateng share financial support lana na si kanin mama kung kan sang casual kila pa makan som as makaran na talan better shock ngay sa opportunity singay in kanito yung Bible translation la masingay pala kimalam singaul pense met kita li mangin kan sikya kaya panang kita proy taring nga sang sin basang ibang amosh mabasta malan la tapala pe ki mga yok singay na pay na sindalik tolu may awol met na kaywa future land nation ko generations to come na lun mongul singay pe life ngila te sumtat tele siya na sam kas kusha min tele ay airport na matak na kas iprusum wangin chance kikas ko siya. Pangi, alam na intense na pa yung madasong niya pa nang italini na na pa pray, na pa support, na pa alal mong na si Sir Philoy play story bagay. Katsang si Basan ng Jesus on his 3 years journey, ginagimangay, palang yung hindi amikin pa wangin makatkan roke. Nagisika kayo na kaya pensingay, falkat na fon na yung kain. We be kaksing God. Fakulo na sing God kila katuwid ni si Colin Proy. O nagikatuwid ka kaksing God kilin simsing. Kaya ako lang din kan Proy lasyo. Kaya nga siya mahit na kayo church family in kain. Tuya kaya siya mapawa ko lang kay Pastor. Wiyak nga ito nga siya Pastor Kevin. Pastor Frankie, Pastor Maling. Ganda ka ng wiyak na ito. Dawit maginoy. Fin kain kunoy kaya ko lang pagkinain kain. Proy lasyo kaya Proy kayo some release placings na felt like in simsing na church family can we decree a Proy large kay len simsing na felt praise God our music lush music mapang music minister kan pa pen na iniiyak ko pero kayo lang Melin kat kayo lang tayo shake. Ash music. Al kita ngi shake. Etar na amash pel lang dalape. Tali force tolu ngi sham champagne kain. Akalim yipshel dal bagi somlal dalape. Telete shimon somlal dalape. Mental data anyway. When mate shimon no shimdel ke. Eda shimon ngamna finne glosal dal da kan ta shok. Kataga ki Lucien Belsi Bible translation na ba isikia mga misingyo. Praise the Lord. Kulomala Jesus. Ay kita tagani Pastor Michi. Okay. Praise God. Ay kulomala. Kita church family. Kat kan duyak. We are shama pong broy pagkaldal. Broy ke divine protection. Broy ke sending anointing. Broy ke malang kat na kayo mamawdi katar marshkel dahil kan sika kin kan sheldala. Broy ke long sail and so katli matalik we are siya som na kimana yok si pange. Findel som ni kina Jesus yung ka wangin pa mahil ke. Tagdala na may south na pa wangin na lalda ki bel sing panang nang siya may nakain tuya ki bel sing we Proy CJ kat United ki bel sing Proy keldal. Kadali mo talik we are pange na kimul sing Katolik na kisew si pana pa ng kain sa peldala ki Proy lasyan ko na pa natin ni tuya. Praise God. Kulomala. Praise God. Praise God. Trailblazers pangay baba. Pioneers lumbang baba. Forerunner lumbang baba. Sikia makumliki at hari kalim ki mulal dala baba pay falang baba. Musay baba kat Proy ki mitulong makum silelang Kumbo silelang makita siya na siyang kipensing kat tispal dala. God at nsisin kaya be pangala papa.
Mga kumakulatari layla, tako siya iluminda ko. Urik man na kimulad, Sister Vilo, Sister Zikin, Brother Ali Kepel, Singa Baba. God pangon buoyan ko ni Sheldala, pagkat pangon ko min ko ni Sheldala, God pangon pioneering spirit, God pangon forerunning spirit, say Baba, the voice that will prepare the ways of generations to come, Lord God, and our nation, our people, Lord God. God praise siya kikon kon song na sildat ko. Yakilim yung kolum na sildat Baba, then kon loyal the sum na way Baba. Mon ki personal dahil nga Baba, long si Lars na phone, God kolol dahil God praise siya ki moladal, God praise siya ki kalang lom, ingon siya dahil again madasong na way. God release the dahil ki blessings, God release the dahil ki mista, ki faithfulness Baba, ingon siya dahil, and madete ko, tanito latel ko, kay in Christ Jesus sa mga kuyandan, sangko na ginildan, sangko na gimaldan Baba, and madad palagin to dola with Baba, be the strength of their life, a personnel be time of their need. Lord God, we pray for the spirit of anointing, Lord God, upon them, in them, on them, for them, Lord God, with them, and the Gilman song that we give our singing Baba. Jesus, Christ of Nazareth, Holy Spirit, upon them in the name of Jesus. Leila mong sasingin on Jindal. Kita na song journey sa madang Baba. Ang nasilay ko sinenteng ka ni Sambe. Ito na kumpas lang. You send them out, Lord God. Kumpas la Baba. Kumpas la Baba again in Jesus Christ of Nazareth. God release peace. God release that they will go in your peace, Jesus. And they will go in the power of your Spirit, Lord God, in the name of Jesus. Call on that mga Holy Spirit, Lord Baba. God, siya yung blessings ng nabeldan. Blessings in God, doing consyendal again. And mga away, Baba. Lord God, follow. Follow the passion of Baba. Leila will lumingan rin ng imulatan. Leila ikikingan siya at Baba. New perception again, madalaso. Makumakulatar ng wing Baba. Daladuyak sum Baba gikolong. Daladuyak sum gikolong Baba. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord God. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord Jesus. In Jesus' name. Church family, ikat ng ibag. Amen. Sang sibasan ng Jesus. Kulamalab. Kulab. Praise God. Kung kayo, mata. May isang pelo. Yokligi na at kanyo mga na pay. Dahil naan kaki, mga pay na trial placers mga na pay. They will pave the way for new generation. Ano Jesus? Jesus said, "But forerunner came, he said, Mauliak. El forerunner came up panen. Pangamay tayo, mga tayo singing consum. Teletisum lutud came kay panamangay. Telesum language will bring revival to our nation, to our government, to our churches, and to every families. Kimongan mit kushay mo ushay lig finan America ko. En nagawa mamit nga ashta weekend singa panen. Taligtum dahil nga naman taligtulo ma. Tagay can trial placer. Dahil pa forerunner na din mga panen. Kung kayo natin ng life na pa ilaki, kung life mo makat pa, shishkal dahil ang kansong kumasingaw. Nga kayo kung dahil plant a seed into their life. This is good ground, small and God. And lang God makum kayo ni kuya. Email and future lang taligtum. Mana kayo. Plan mo mana kayo ke. And it's your opportunity. Kung kayo hindi ke. Or else see a seed fade on. Tila pan by well, but you're fading what you're planting in a good ground makadin rela. Panang may tagaw na long si rela singi, ikesa kung fin long si rela si seed fade, mo singi son may ngay.
soon mo ngan tulumas may tang akayi kum siya na ngan we partaker ke masing iki kumete na way the way ke we say matele awil kat na phone na ibeke so bang rig masim matalik tulong nga yeah nga sa verles pa nang nawol mit tulong may nang pastor given pastor malan pastor nga backline sin may nagaywa ne woman ka lang silang God kat finchak yung katingan gikten kan sum na ki sapla lekin graduation la dalam mit na kan sum ni Israel we witness sapla sila dan ngipeke our pipeline lan na baben kan ito bege symphony of hope tali makay norela buwan e ut pedal dogila kilometri panen kidang shimit na na kayepe masing mukui na yok sa naki future lan en kushan na sin mait large na sin dalik na tos pangape God bless me na kaywa yung nalkan we petago we be praying with tulong ibe killing me sing God bless stay blessed be salan God in you may nagay let's on Bella Pastor Given ma Pastor Molan Pastor Frankie five in lang si Ramark madalang si Bakulo ay to la dengan back in Israel findel back to naman na del really ki punay tele sum long yen we telem da ka kill God bless Bilamal mayok na siya fact tang akila kay ko si ta la God na kay wa ko siya thank you ito la may kuntel mo kay la kay ko si ta ayok ni kina kay wa ito la God siya wa ko li kina kay wa o li kina kay wa elo siya na kay wa kan cash kan di ko niya so praise God kulaman lang medigi pastor malan na sham shamo aya nga sangon sungon ke kita sho kita dengan ni long ke eko sini kita sang lagi okay Asmay dapat na ngakin na remind metode nila pangi gas yok na jumdala as forerunner and trailblazers. Unsung am dal longingin ang iba only the Father calls me. El magaypan. Ora, wangan mitlongan makamda sumgi mitlong dalo. It's only the Father God. My trailblazing mga panandale fash. Ke. Pensi madeletarya nagdetang phone na yakun sa mga mo malik na sildal. Kulaman lang. Praise the Lord. Wana pa yung mga fact na sildal. Nga mong del tata delo. Then na pa yung kigaston God. Nga life nila fast the linol tafwa ma kung del rang ma na sin show de ma na sin shipena to ma na sin full na ge full nga lalving moy God na kay wai wi block ni che wo peke som se loso to kum delin fash wanna get past the given fact a long se la show e wi kum del again kum del som na way on del fa kay kum del ngar sam ram pat ta nga lalo yak beto nga latin la papaling ito heart lo na pai la nga support na pai mugi sa kum del fast kum del so del fa kay kum del nga kopen on sugat tayo man na si rosa
Unso nga yak nga mana sa pa unso nga. Tatala pa ko pinta ko. Gloman lap. Well, praise the Lord. Nga luman ito na pastor kifin kifak sila la. Mait ngayon ki art la roga. Non ka lang ay siyong kamit lalas yung nag art lo ko. Ele wait. Mitlong matalfakan. Anon ko na lang ay comparison ni talais lelen ki art sila. Praise the Lord. Ang sinakalam me akay taliktodo nila. Wanin si Bella may try sumlutute Israel. Ete sumlutut makain na. Kishipin na akwaklan kate ke somke masima haspin sak ngalan na ke inas masing pangali makulo kaksakin katla ngakain lim singi akula singi na when in Maurik Kosrae Kona mata Israel Melam kumaon Kishin siya kumutana na praise God alakaila me kataro ni katile nalo na long si mit Kosrae inka ni kesla katin we aspen highway and ma lemel por tati sumin katte somsilal talong in tabula ni simet na ti sumin vacation si pangay mana kaywa adlo na upe mol na upe si mana kaywa upe ti upe ma etala kufla kamen pel si met ma somsingay atasya na inakaya kat na kaywa na kaya mana kalam sila ki kadil ta planiye may tulungan ka narpinen Israel som na kilut-lut wanin sipan na si Swelal planning ti sipan na si Faro plan sila may ngan sila si spell kay wakikatlong kaslan kat kirik malon kato may ngan sila pa kati na ininayin kat pa po kasamto eko ay sikyak min kat magkay pa na kayo pa pake accept yun. Ang isip. Ay pagkasan kat ako ngayon. Katil tistak siya kakatlang silong malpa ko. Siya ako sumasaplal. Bunin siya ngayon. Siya kung dali, lemel tita kami siya when kata inin no. Skilong ako yan. Gospel si makatsir ngayon. Il tita ko Ito akpa nila kuluklar ko ini nolatra. Il tak nikatilo. Il na kelsi pena. Tiki masikya ko na ilpa. Mato il long silal kalang la long si pakotin lal. Nasi spilero ilero milero. Masumwe. Me kumer ki katuwilal tal sumo. Masim peroy. Masimit kat para, men dalit na tingkat na kayo mga para. Na hindi na laltalo king akong tikan diya, at the proy na tangalan kating kolal tal na kimano kayo. And masingi, along si invitation siya ngayon som na sinmait na kayo, may kanakilya na kla. Payayin na payayin, payayin, thousand makers, maya basa, takate we ask you world mission. Kot pinitilal mit kanurela akso kanurela mo. Talik na tos ni en Kosrae. Kilong silan kat katewi aski world mission. Katewi pangwen pang mo usla gospel singi. Lutut si pangay lutut singi may si petapo la mama. Katilikes tarin na kimong alta. So ngalan ng kulono pa yun na papatamar-sin ko siya. Kilorel ang akum. Misingi. Pal na kitinakpulat ya yokli na siunlanen utwe. Malan melen. Slakluk mamel. Pal mat na kayway mat ko siya. Piniti wiyalu singi. Piniti asin singi.
palmit na kawa ko sa hindi mo. Pel na wowo sikitin kat, wowo yak sang kulong na singkat. Nga siya, sang si pasang na Jesus. Sang si pas na koan, kak siya kinkat. Ikin, makat po'y talikwe, sumpen na, pala si pan na, masimalamil pak na si Martha. One thing is needful. Masipan na papela ini no, Mary Chilela, kum, emit na kayo waguyong malalal pong ikato, kum Chilela pe. Ewa pa natin ikas natin ngayon. Well, ngayon sang mitlungan na kiyartlo ko. Kaya pa, real extension eh. Heart extension. Relation extension na lang. Ngayon kaksak, line with Africa. Manila, sumpel, Lois Niki, mat napakanta in Africa. Should be sang si Pastor na Jesus. Kung deserve kun we ang anak pekipali laltalo. Nga kung pinatisum, etal sum, kisipin na lalpo, kisipin paroy lumpe. Elos pala ko na kinalusak sa pila. Makatil plani pange, anak kinga pako. Plan si ma talik natos ngayon mole. Plan si ma kumin mole. Plan si ma talik natos ngayon mole. Plan si na generation si paro in mole katil relatar. Panang mayangan sila kuma pa, lakat itay. Lakat ko in akilan at kimular. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to get real for a moment here. I'll get fagan na bike. Of God is in His people na bike. God finger ito kaya yung muk niyan. Mga papaling yung laro. Ngayon taliye manon body of Christ na bike. He wants to show the world His beauty. God guys care the beauty of God na bike. When in my shoe, Catalan Papel na pay. Siya making luck, she has a fall luck, when in the pay. I get real with each and every one of us. Whether we're here or tuning online na pay, you carry the beauty of heaven. And the world needs to see it na pay. Not me alone, not the three of us alone, might na kayo. Papalang sila agad in fact, gato yun na kayo, yan na kayo gatson na way. Nakakaya kayo na phone. You carry something in you that will show the beauty, the love, the magnificent. Weng in sapla ye. Weng na pa sapla ye gato in papalang. Ang sila agad in God pa faga, gakalim niya. Ngayon agad in the shoot na pa. Nakakaya fact, the beauty is in every part of it. Sife, inwela, pao, niye, yen na ko af akalemi, kato yung kuyikilan malase sa papalag, insule lang. Kumin shukie, lanak pa na sish. Kaya bin na pa na sish na pa. Ni met shukie kato yen papalag. The world needs it. It's very selfish of us. It's selfish of me and you. Katintilokin kato yen mapapalag ng akalemi. Making Lasha selfish. Nakon las Lasha selfish. Convin making govin nakon la sumnal papalang left akalim you. Here ki akalim you yon na sinpel na pon na pay. But it's so selfish of us. You got shook here. Kat na pon kato. Kung kato na pay. Kung kato na pay. The world needs that. The world needs each and every one of us to show Him. Natin na tuwik in singin faga kisamat. Ngay ba siya na shook? Kato yan papalang. Weng siya lang, weng siya pe. It's too selfish of me na pay. Arda na kato ma papalang ilra ke molal. Filo. Ilda ka ye na ke ye. Neke la sang molal. Glory na goodness in Jesus.
Gato na pa yung mababalang ilagay mo la Sister Sikin. Ilnigin na la, pel pa ka na ilfag, ilnigin na la po ang malayaskeo. O babalang ito tari art na lo, ilito tari plan na silo. God na po, ganigin plan na babalang ta, God na po nito la, gato! Gato mababalang ilagay mo la siya. It's too selfish of us katin shuok yan. It's way too selfish. Molaga, I live to glorify the Lord. My sole purpose is to be obedient. And I want to be real for a moment. The highest desire of my heart, Jesus asked me a few weeks back to lay it down. Nga ito, magat na po nito la ashkawag silak. She is my desire. But the Lord asked me to lay her down. Long in fact, I said, no, God, I don't want to. She is way too perfect. She prays more than me. She worships more than me. She loves you more than me. But it was selfish of me to say no. But I said no for a whole day. God asked me on a Wednesday. I said no. Thursday came and I kept crying. I'm not going to lie. Finally found, like, you know, that peace, someone that gives me peace. But if I look for peace, sin mo siya, papalang na pa how selfish I am to do that. Mr. Lasha, tinataga ki mo siya, tinataga ki spouse Lasha, katalit natos. Taga sin lame, the Prince of Peace. Magisibilak, ako niya na pa akayegat na pa It's too selfish of us na pa Kadin tulogin katulad papalang. We all carry the beauty of God na pa and the world needs it. It's too selfish. Kadin shu God way too much. Tulekat na kadin nakalim yung life pong inapay la elke mo na lamang nakayo. He did it and he proclaimed it. He promised that he will do it. O kadin tulogin promises lang God. The beauty of God in the three of us, the beauty of God in the people in the front, the beauty of God in everybody in this room, it is all the same. All in all of us. We're all carrying the beauty of God's eternal love. Let us not be selfish. Pinbabalang may babagaling post, kading post. May babagaling message that person. Kading tifo kipali kilom sa siya, tifo kipali. Kading som tal-tal si mo, si pala tal-tal. Ngan fat na po ay mga when you show somebody else a love, kung talala mo si kimolal talon, e foska generations at the God. God wants to bring freedom in one person, it'll come in every generation that will come. Nga din na pinga tuyak, fat ponging and fat na ba No. But the Lord really wants, He wants us so bad that He Wangin na pa yung mga tuyagin fact king sing. Ilma kayo no. Ilkiakalim yun yot no be. But it's just our self. That word self. It is no longer I who live today, but Christ. It is Jesus. He wants to show the world who He is. Not me. Not my name. Not my height. This is Kung del na fon kato, kishipin papalingil kiakalim kato lalin molum del na pay. We are done being selfish. Amen. We are done being selfish na pay. Kada tiya kipalike lash sipin na ke victory mo yung sinasish. Eternal victory. Fin may kinsi ta assume nope. Wangin ko lan may kinasi. I have eternal victory. Fin nanak kuluk nanak kikiyam nanak fok ta assume no. It'll come. I know it comes. But you say no. Victory malak mi sing. Ito na malak na nakuluk, na nakfok, na nakikiyap, na nakpushon. Malak pa Catalan Babylon. Mayt na kayo na hindi, mayt na kayo na nito. Everybody's so lost in the darkness and the ugly of this world. But it is our job
to show, to be the image, the beautiful image of God. Amen? We're a family, and I love each and every one of you. Parang atuag in faka. Nga siya nag-aliasir sin mawiyag. In tola, in mayakin, in tinagipagag kilang silang God. We all have that. We all have it na bay. But it's selfish when there's generations who need Jesus. Like Finnegan fans in Mwetse, kumakalim lang silang God. He received that freedom. Generations lalan pa isa. So I'm here for generations. I'm not here for now. God gave us generational plans na pay. We're all eternal beings. Activate that eternity that's in you. Wangin mai shela lang silang God na sin felo. Chiang ngo. Ngai fache isla. Wangin mai tilokin lang silang God na sin wait niya. I will not be that selfish person that will hold back God's love. Amen? I love this family na boy. Hakalemi lang silum na sin papa lang. Go to God. Go to your pastors. Go to your parents. Go to your siblings. Hakalemi there's freedom happening in Akulatari. There's freedom in Jesus. Yes, the God na pas pinashuoka. Kadintale kataligima sa katarela. Yes. Akalemi sa falalash so that Jesus shows himself. I truly love this family. I truly love all of you. But God loves us way too much. Way too much. I'm not doing it, but I would love to sit down with everyone. But I would love family time, living room time. Pastor Mavaki message. And I feel the Lord is inviting us as a family. God, in your like a living room laja. But for coffee shops, they make couches and tables and chairs. And in my living room. You know why? Because we want to be at home everywhere we go. Even at the coffee shop, it looks like a home. We want home. God wants to make his home in our families, in our houses. I won't apologize for God's message and God's love. We need it in our homes. We really do. So I want to encourage us. Have that family time at home. Kilom si Shaki Monday to Silin na kayo. Tagadin taga si Henry. Kadin masifan na kaksakin God kain siya na phone. We come together to celebrate together. Why are we celebrating? Because of Monday, because of Tuesday, because of Len week na kayo. Got in masifan na as a group on Sunday because we do it every day on Monday to Saturday. Rongaki kaive God. Monday to Saturday, have it in your home. Have it in your home, in your heart, in your room, in your private, driving everywhere. So that we come and celebrate on Sunday. Amen. Hallelujah. Sang sebasan man Jesus. Bechana serving engche. Talik chichu ganin kan karin India. Finde ko mudaki tiny. In mo kan karin chana service. Farin Henry na kiwala ka na fakya masi. Talinga bin sham, kita ada na yung nagten respect ibe. Parang yung siya parents an in cash na boy ipsen and be. Klomala. Praise the Lord. It's my desire. I'll kill them. Praise the Lord.
Hallelujah. If you could see where Jesus got me from to where I am today, you will know the reason why I love him so. So you can take the world's wealth and riches. I don't need the worldly things. It's my desire. It's my desire to live for him. Glory to Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Shalom, Ani, Ruth. That's all I know. Ngalong sa base, sa ngayon kaksakin Babylon. Plan God a lot. I can part of it. I could be blessed to serve Him. Like it is such an honor, but I'm scared. Excited at the same time, not gonna lie.
Along si pe faklo na si Babla. Thank you, Jesus, that me long sa lom pa ko long sa lom plan katolom kat kain we serve ko. Thank you, Jesus, that kumarla na falet leleo kum shep na long sa God grace lom kat kain we pala na mi singe. Baba kuloge kat kain we honor kom bangon kom baba kuloge kat kain we often yak like long sa salom. Kulona malalapke, we are surrounded with good people and we are surrounded with Baba. Kulona malalapke, pelgagat for laliki kum de we for laliki kanto. Ngalong sepe we fat na sin dalik we ngalawangin long sepe ay na Jesus. Nga sepe na nga gen nga tako we ne misinge panga nga kan fact lang nga pala long se nga pala joy era Jesus. No matter what shortcomings I have, ilte we ngay malie, ilte we liye sin loko, ilte we ngay mga skin kumpara la masing. And this is not about me, honestly. Long se we fakulo lang nga ekin talikmatan sa natal papalang. Lela ta mga romo loko and glorify kom papalang. Pos mga kin and this is not easy, this is not small. Ekulo na sin papalang kesel loko this family too. There's not a minute where I don't call ne baba ngake. And baba lang in the dark loko. So good love for Jeremiah 29:11. Thank you, baba lang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. God is good all the time. Genau ko kayo ay nagialain sa ngayon may akfalit yung lash na sing God. Just the day where we come together as a family of Christ and just worship Him and give Him the glory that He deserves. Nga mo, talabana tayo katingin la what's gonna happen when we get there. We really don't know. Literally, we don't know like how live pine like a culture mongo no mana gawa, but like na sanggulo na sing God kela eluse misa pa na yung weng in area force nga. And akluwa nga gipakulo mga lapsin may nagawa me church family. Kulon sing God kemolos na gawa ale Shukle fakulo mo kayo nine going me panshui log ke hashlan may nagaywan sa mga presence na kemo log and nga kinakaksigin ke this journey na kemo log masyam na kemo log that He's so good, He's so faithful. He's so faithful. When I think about it, when in gas, makoy nakatay a long message like Pastor given me saying, "Mana pa sila, kat na pa si Vener katan doash, kat na pa si Vener han kuluk na ish, kat na pa si Vener." Alright, amang ngayon kan akuluk ke mo lasha. I mean, we're blessed already, and I got it. Siya kakfos na kikelat iya. Desi pa kat pa mo misingi, but Christ mamatayin kat misingi. Tang akifa mo hasingi, kaya siya ang ginapinesa. Ano ang gana ki memo lash guys si na kayo la me reasons me purpose lash na pinfet lang singi. Or when in masai kat ashin ka singi me palaging glory na sing God. Nga tina bayag but masa nga ki share ki me ngali na ki mo lang mit bayag siya la. Happiness is a byproduct of marriage.
Katina showing like a relationship say, ko showing like a katen kibayak yak, katen moingon, may katikan ko like that, may your partner, whoever it is in your house, could not give you the satisfaction of the freedom and the happiness that you are longing for. May katarekla na sin God, katinarekla na sin katina masay. Naki nga share na sin naki me lila naki pass the bag ngali na kela me mol ma bad budget ka na sin na fight kitening on. You know, we live na kagat matali kat na pasigan na relaktan to washo kat na pasigan na relaktan to wala. Kaden complain, I mean, katina matagi kasan God. Katina is sam na God in Christ. I may babila ilare na naging mohulash. Na nagif akulo na sin God na ba naging mohulak si Fena. Ngay God shui ma babila ilare naging mohulak. Mataya weki kinangay Susan ni misenyo. Ay panamit na kayo wa. Kaden may evaluate it, to be re-evaluate. I mean, kikatago na rin Christ. God ngatali ito tar, but there are times maganda mo ka nala sa God misenyo. La me babalang yung ganyo. When maahanaw kayo la kat matafak when maupe, but do we really actually believe that when maupe you're in God? Do we really put it in our in our souls that actually you're right when maupe? Kagat fact la namin kadito la sa kato, but kadito la sa kato fact makoto. Nga na ba may kaksakin God? Nga noon ko, nga mo kung dali doon, nagkagay baptize sa Kosrae, kaya na, along sa flow ko ng glory na sin God. One of my greatest desire is to see my family come to the Lord. And like you also go at it's my desire to live for and like Christ. Kat finito na ba namin papalang ilala kimuula siya wen kisi pefalok le na kimuul mata kat matatako ke kat finli na ba lapan kulukiyesh kat finli na ba lapan sa fall fa todo la wala fa wretched wickedness la siya kat ito na ba la wen matatafalok ro men wen peace, when comfort, when mas aye, saan kayo umapat-pat. Along sa fact ko na singkat na pa kaya inimdalis dali God, metlis lagi sa ulo kita God isya kalay, isya na karangan ng sa ulo ko. I can share testimony saying just to end it off. Sen retire yang am tagi ubiti falokle. Asaw logo tay mata siyang abang bakit halatan. When that ale walk rin maasialaan ki art like na kapasaw. Anak ya kay mas. Sister sa lay mata mainland bangon niya. Mga showing naki-group chat siya. Nagyaga pa siya lamde na upag sila nga showing kingali ilana wayang mas aye makanar sa inan usalat na yerin God may pamang masang akan offer long sila na sila pangan kan usalat na rin God kat fin long si may clash katet mo kan nakatlash katet ngay taligi katlash at parayal tayo ang afat na sil nganne weng mga sa'y ay fak sa'y masilay asyo ng asum na kimayo lola mo kumueng hindi paano yung kasinsaflas lag ko mo may nga ito, kumita suwasa, kumdi ka, may kumdi natalit na din God. Kat fin, long sa napay, may tlasyo, kat defakan si uwas. Wangin tapay kila, may tlasyo nga tali na matay God. Kat fin, long sa napay, nebabay kiyash, tali kuyash, kat defak. Fact with love, you know? Fakang na, pesi dala wangin na, konsipawasan na sildan. May tatuwi na yun ka siya.
mình commit to na pa si was ngai to na pa si was la when me spirit lang ka taro da ang fact na say ngai tikiso kaya asur ke when na lo to siya ngai to si was ako may assuring God. Kung vin matake mahalong sila ngay karangan ang desire lan art lamana. La mega tlong si yok fin fela si ngay papalang initaw na pa din anikun. Mati na ito dahil sila lalan kan sang mola like kaya she mata ko na il by mit fact na si tanga ito ta armin maki social media. Nangagulo na singkap na pa La it gave me so much peace and comfort. Kaya lang I feel so asmasikyak na sik. Asmasikyak na sila. Tanagat kayo ang nakilang sila God. Katsa nga po sa kimalan fela siya we know character rin na ni. Pasya mo ula siya. May devil din nag-akasya. Kumparin na pa Akatin alloy ke. At is this me wisdom and the knowledge. Elusin na siya. Namalash pa ka na rin magin. Kung na pa si Benham tara ni Benham siya. When it might say and like fall short pa siya. Nang akin na share na si mauyak na kayo kulama lang nga tala mapikit pro along din. Maki bro lang sa pa nang katli mo lalalan ka. I'm not just speaking for myself but katli na yung salvation. May nga tayo mo lang. Maki kaya fe lo so mga kifa and keep on. Met falayak belum na sin gata. Met falayak me timing lom kafin ne kumin kain iprusing yung long halimekos. Maki fact that yot na ba sipe. La paya might not go fall short, but there is a reason why we come together and saying as a family. Keten kan me harangan siya liang. Keten di condemn one another, but keten kan me cash or encourage one another ke mo because I can't do it alone. You can't do it alone. Might not kayo wait nan me insist right ma. Me right ma sing demolish malan God. Babalang yung life niya kung life niya ko na pa ke molan may Kosrae ka molan ko worker slash kasama ka involved na ke molay tala you are kung ba babalang yung life niya likiyan sa ningan mata cash ke nakati ash ke niya ka den kan sang be din may kasang be pat katashin na uplift them may kumpay tala sa kata. Nang akin na share back ko lang malak na pa na scene God. Kulagi support lom din. It won't be easy. Ay tala kate upe kat mat ko siya kata som gas ay. Kat raised on rice kata som mga paret na pulol. Kami nga makat comfort ko na sa wala siya. Iwan me mga iros nang ay tala spirit lom dalay wikat. Ikarangan kat pero lom dalay wikat pe. Nga tala heart lom dala pe. Wikat pe. Malalap. Masuwas na kayo Kula malap ke long sa lom del na singkat pa ng show na saya. Nga long maasangay ba, mawala siya pa preach ya Christ. Di makat matafaka. Action la siya speaks louder than our words. Na pa nang, lila ka ten di, fact na magkana ka ten mawigod.
Mungkin me siamo na kamakat ito. Mekaten mungkin na mungkin Christ. Mikat mo sa asam singe Christ pa mo lasyo mo singe tilas super God tilas pa flesh sa lasyo mo. Nangaka kula malap kula basa na kayo mother figures, father figures, brothers and sisters kaya sa kula sin kat ke mo lom din. Keep on going. Fin kom tatola come back. Kom vin ulle ka ni kan kom na la gumasya ye. Katil kalang. May sombat le may kalanglan got ash long sa ash. Mercy is renewed every morning, but kung din hatala when is your last day ki fail sing panang bugat and matake long sa God. Namalta ko. So praise the Lord kulamala. 달라입니다. 나 그때 오늘 중대 미디어 건축에 건축합니다. 세이더 시아존 멜루 아슬레쿰레 미치고 나인다 리아가
Praise the Lord. Pangan tengah di Lord. Sing ya, the one back in Jesus. Amen. Ben Lord Ral Gela, if you not emergency announcement in ya. If you wang check the telegram on the announcement. Netabalaga waliwin, mawi. I was remove my design. Oh, qual? Praise God. Gloge, nalgan we got ne. Safla Sunday service slash museum. Nga JT palit no. We're really grateful that you guys are humbly willing to join us on our Sunday service. Please join us again tomorrow on our join us tomorrow in our Bible study, Monday Bible study, which is around 6:30 till 8:30. So yeah, thank you and God bless. God bless everyone. Hope you